Ai. Ya, mi ele atua ni Taeao. Toa mo ni Taeao 𝚗𝚙𝚢𝚛. Ya, ole toi aso mafua I nei New Zealand. Ole nei masina lona lua ole nei tausanga. Ai mai se foi Australia aso an. Toi aso mafua ole nei vai aso ia ole nei masina lona lua. Ia na o mai foi leo le masina. Ya, ile Nei la Taeao 𝚗𝚙𝚢𝚛𝚒 ya whaataunuina e fo ile Korokalame le Malū Taeao Faaleagaga ia ile au onanga le Lohokolo Kingdom TV channel ia e pei ona iai lea Taeao ma lea Taeao ia o aso 𝚟𝚒𝚍𝚎 o nei vaiaso e tātou tele I amataina ia le atuina atua ma lo whaaloalo tunga le ni awao na soalo ia na te tapenaina ma saunia statu stalo ia ona tatou a matai le nei Taeao ma lo whaaloalo soalo tatou I fonga talo lo matu toma pa ia e o le afiu I le langi haleluia ma le lo langi ma lo fola nei lo langi ma tu te fa fo ia le ni ia te oi I le nei Taeao fo ma tu ia mai le nei aso mafua I le no fa ma le anga le leo na fio ma lo whaftai le atua pe fo I na matu whailo atu le nei fo I masina ma le nei fo I vai aso muli le masina ia o se lava lo matu whatau mua hawa lava lo matu sa ma se atu ia tu I ngalu whati o le tausanga le nei o matu savaria matu whaftai le atua matu te tono lo tatu fo lau lava ma oe aftai wa whamai fo I matu wola I nei Taeao le nei aso mafua whātau nu fo ina mātou pō kalama mani fua mawhai pei o lo whina ngalo la balea I le lalolangi o lo mātou whaia pei fo I ona e whina ngalo pei o lo whina ngalo I le lalolangi I le langi pei fo ina mātou whaia I le lalolangi o lo whina ngalo lea I o mātou tangata whaftai le atua e ola male malosi whtai lau wha malolonga tai le atua whaftai nganga pa ia whaftai e sui mea umalava mātou whafo ia le vi inga ia te oe ona o lo walofa malowanga le lei I lava ina tele me fe lava sai mai le taimi mele taimi tau sa o I whaia lo whina ngalo whailo lo whina ngalo I nisi taimi e mātou te tunu nisi o ngā ruenga tau whaavai vai lo mātou whātua tua mātou whaamoe moe lea mātou te wawa I atu ina I whaamoa mua lava oe ina uman mātou tāpena I mutu atu I atu e mātou whaftai le tua a wai te tu wawa noa mai lava I mātou e mai awa no tele mani tā ua e whaao ngaina I mātou aso mataimi awa o lata lo toi fio falo mai nalo nei Taeao o lei family fa fo anga lo tunu e mai se fo o nanga ese nei fo yaso mal nei va yaso lo na mateina lei fa ia lo fa uma lunga e fa lau le lei ala le tua nga ia tu nei po kalama ia fa peonaru la upu male mana do fasi de tau fa le nanga ai manu maruina nganga mo lo malo Yesu le nei Malū Taeao fa le nganga sao ni foi ma family te tai lei lo wanga le lei ya te ia lo faunga ia ni foi ya unanga nei tuo le atuno ma to lu atu lungo le lei lau ia lo wanga lei ma faunga ya te ia family I maua ia foi ya mai le tua ia lo faunga lo una CEO nei po kalama le unanga TV Kingdom Channel TV ia lo family yang ma faunga ya te ia tu mau pe lunga ya te ia au ma fai nei po kalama nei aso le tua nei Taeao fo ia tu lava lo bi inga ia to e tu mau so ma fato ba a talo lo wala mo le ale lo sua fo Yesu amen amen haleluia ia ile sua pa manu malo Yesu Keriso ia mate o fo lo fa ma fatalo fantuesa mo ma yo fa tumunga se yo nei la wale tala le ona tulanga lupeina ia whaatano whaatu. Ile sua whamanu malo Yesu Keriso. Whaatano whaatu fo ile sunga le CEO, sunga le whawhengainga ia Mike, malwhalatua ia 𝚟𝚒𝚎𝚎 malinofualo. Ia mai se fo I au auna, tua whapene o lo mātou nuti mea whadas. Ia ilunga o le au nanga le Lohokolo Kingdom TV channel. Malō le ngā lulua mo le atua mo lona malō I ia le li. A talofa atu fo I nai ma whawhengainga. Ia pe ona ma ngā lulua ai whaletua.
Ia, mai se foi nei o mātou mātua mālolo, mānu malo, ia whaafitai le tau tākua inga, whaafitai le tau talo. Ia, maua e pele malosi e au nai le tua molona malo, e maua lunga e foi le vi inga o le ali. E whantalo whatoi nei uso au na lo mātou ngā lue. Nei tu o le mai, ia, o le Global Kingdom TV channel, ia, mai se foi le la ale so atau mo kiriso ia le sunga le whawhengainga ia fiua maasili fiti ma le whalitua ia ala saipele ia mai au kilani ia mai se foi le uso au na ia foi mono lale ma le whalitua ia li tasi mai Brisbane Australia ia lo fangia le tua lana wha malolonga ia te oe le uso ia e whaatau nuina e foi whaiva mtute ia e pei ona wala uinai i tātou pātalofa atu le aingo ke riso. Pe lava se mea e maua mai aile nei au aunanga ia ale Global Kingdom TV channel i lana polkalame o le Malū Taeao Faaleagaga ia pātalofa atu ia te oe malo le soifua malo le langi mama ia ono nei tu o le lalo langi o mato ia le nei ua What te lei vai Taeao le sunga fua aso al ia al telton ia o nisi o Taeao nei o sapat ia matau le foi tolu sapat e pe ona fina wai so aspirele i o sapat le Jerusalem ia o le astona i o sapat le lotu Iuteia ia a oneila ana fi o sapat tatou le au kirsiat Betul. Moni, na manino le. Aleluia, ia le. Ia malole so ku patalo fatu foi. Ele sponsors. Ia o lo tato nga lue fantasi. Le au unanga Global Kingdom TV channel. Pa tai le to pitola au pa tai to nga luenga. Ia o lo fa awa wina pea, mama wa lunga pea. Le awa unanga ale sunga le CEO ia mai se le au fai ngā wenga mai au kilang ia ile me o lo ia ile he koda se le ale Global Kingdom TV channel ia e maua lunga e pea le vi inga o le li malon se fua malon langi ma patalo patfoi so au na so alo e oni uti e tutupu pea au baba ia tu lo se bali bani mai ia e whātau ruina pōli tātou polkalame. Mālo se kua mālo langi mama. Tātou pai mālo le. Soi fua manuia i lau sunga ulale. Pai toa. Lau sunga le taitai o le nei au aunanga o le Umbrella for Christ. Le rau mua nei o Wellingtone. E ngata fo lea ia o kilani ma Brisbane Australia. Ia vi ia le atua. Natu foi le aso ia o te whaiale u foi le atua ina. O leo ua e asia le uta mamao, ua e asia foi le uta lalata. Tau foi tau whapai, pa iatu i le pito ma le pito. Ia ma e fola foi le tawhala ua al whaafonga ana ma le sila mai momu foi le aturu. Ia e ma se foi au foi ngā renga le atua ma le tātou e kālesia. So se tangata whaoleina ma se ngā whatutua. Ia olon sila fiel tus pa ia. Ia le fo alo mai. Aleluia. Sila mamai mo mai. Ia le ufa pa ia le ufa feito ai mo le ufa talo fo le Taeao. Ia le atua ala fai mai fo i mana ia nei aso lale tono na mo nei ro tai ai. Ia le atua susu ia la ba wingo tau pe fo o nei ai le. So i fuanga nei fa pena fo lo tato wola. Ile tino. Nei fo i tenu tato wala mai. Ile fia ma le atata. Ia ole fo tenu tato wala mai fa no normally. Ia matamringe pe vonta va e tu tam ta upura tai ai. Ia il tamale o pin mata fa no ai il mela ai e faina nei loa tu ai il fa no le fa no lo i fa mo moi fa no fia e yese mele le o le lo to fa pena foi la tato wala mai foi le stem ia o mai ti ngai le tino ia tato te on sa ia la ngai tau a ti ngau tato tino ia tato te ia tato fa mo mo e aso i fuor tato tua o leo o rango ina i tato taimi uma ma ia o fiu fina i tato ile ia o fiu ia lau tele o lo na lofa e nai fa te ile tu nei tai o fo
fai foi na baba ia tu mata atu sulo le tino le sunga ulale ya me foi mai foi le tua o tu malango lango mai foi le ngado fai ya me foi lo fo foto ina la o ini si vai na foto na o tato malve eu vou ali for tua e vou stemme e falo mo voi for tua mai tina e io ma ne vola tuano al mana ia ieri me lai e fe au na mori mai le tina just my baby ya e tu falo ya ya le tua ne foi so mata mo io la mana le la na la ia le la ya e von tatu kalo no ma fatto non ni Taeao ya tono tau suru ia foi au kilang niao wo ya la sa ko visale ba tai o logo so ia avio le lava lo si le dita ia o ma wa ko o vio mo ia e su suru ale la le tua ia avio tino ile le feina a wa e pon sai lo tamata tiene lo le tamata lo meu tino nei nanga le fatta nei Taeao vi ia le tua le soifua mreola ia mo foi na ia ta wo foi ma fa fe ngai e comments mai ia fa mo mai foi ni stangata I po kalama ia fie foi e fa longo mai mo mai ma le vo fa talo fa te nei ia le tua ia fa pe foi na ta fa na fanati ia o loto fa no ia ni la por le tino ta to no fo ta to tofin ta to le tua li tofi le tu mau ia ai matau ia fa le tua ia o tato ia pe le soifua manuia I le aso ma le aso I le fasil nga malosi lo fai mai le tua o foi na tolu falau me pula ma toli le soifua I nei vai tau tato te ia ale lana baliu ma le oti ai tato te falau mo lango fa mo o lo tato no moni au I le langi le kula au nga leo fa mo nga bishana mo stanga ta fa tua I le tua e lo se tato no moni nei au te fia no fo la langi ne le so no e le tato tofi rei lunga I langi lunga I langi lo fatali mai Iesu per tana Paulo l'apostolo e lo fatali mai I tato I fa ya vi ale tu ne Taeao alleluia no ya lo fa foi sunga I fa be ngai ya va a ser fiti nei e ko kala ma tei ba lo si pele no qualo Malū fa ko kala mi o ele ali allo mas foi ali le Timoteo le atino Timoteo bulu te le so sua falta ia wa mo Timoteo tamale ia sorry le atino o te le mala po le sa mo po la America te lo le tuila le ia patalo fatu salvalo sofua ia le langi mamabi ia le tu patalo fatu fo ile sunga ia 7 pa uma 7 ia le amen fatalo fatu Malū le mafuta mai fa kai talo lo falava ia lava le o le tanto tu si vai tau so alo tanto foi le wasila ane tanto au mai mo ia o le tu si le ane mia lo na mata o mo ia was fultasi foi o portus ia ai mana ia ela foi tau pela tanga foi tau ia e manela la foi tau pe tau va ia oi ai foi tau ia la toi na tu ma lo ia so alo ia na te fai tau wina ia pe fongaina le tato tu ia o le tato Malū Taeao Faaleagaga amen ia fai tau ia le tato fai tau so al fa mo pa fonga mai ia fai tau ina na fionga pa ia le nei Taeao mo tato o pone mia le atario hakalia o le lua o se fulu o tausanga o le masina o kiselu na ui susana I le mota no o mai leo hanami o le tasi o uso o ia manisi tangata mayuta ono o fesili atu ai lea ia te ilatou e whape fea saita na sao o e na totoe o le tawheanga I le mai Jerusalema o na whapea mai leo ilatou ia te au o e totoe o e na totoe o le tawheanga o iai le itumalo ua tele le pua ngā ma le ngaunga o ina o ilatou o solo I foi pā o Jerusalema ma ua mu o na pui le afi ua ou whalongo ia upu o na ou whalongo I lea I lalo na ou nofo I lea I lalo ma ou tangi
ma whanoa noa inisi aso, ma ana pongi, mata talo I luma o le atua o le langi, na o whape atu, yo vae le atua o le langi, o te ai o yatu ia te oe, o le atua sili ma le matautia, o le tausia le whengainga, ma le alofa ia te ila tau, o e alofa atu ia te ia, ma tausi ia na polo inga. Ia e whaafonga mai, ma ia sila mai au fonga, ina ia e whaafonga I te talo lau au auna, o te talo atua I nei I luma, I le ao ma le po, ma le whanaunga Israelu au auna, ma tau atu ia na sala le whanaunga o Israelu, ua mātou anga salai ia te oe, ua anga sala fo ia au atoa ma le ainga o lou tamā. Ua mātou anga le anga lava ia te oe, ma ua mātou le tausi polo inga ma tula fono whamasinonga na e polo I mai ia mose lau au auna. O te ai o yatu ia te oe, ia e mana tua le afionga, na e polo I mai ia mose lau au auna, po whaapea mai, a au tau anga sala, o te whaata ape ina o tau ino u. Ai a whai tau te liliu mai ia te au, ma tausi au polo inga, ma o tau whaia, e ui lava ina tulia o tau li tulu inga o le langi, o te whaapoto, ai ia te ila tau, ma au maia ila tau I le mea o filifilia e au, e tuu ai loo ingoa. O le nei, o au na ia, ma lo nu, o e whaolaina I lo mana tele, ma lo ao ma losi. Le ali ie, o te ai o yatu ia te oe, e whaafonga mai de te talo au lau au na, ma te talo au na, o e fia ma te tau I lau suafa, ma ia e whaamanuia mai lava I lau au na I le aso nei, ma ia e tuu mai ia te au, ia alofa ina I luma o le nei tangata, au wā sa whai au, ma tau tu waina I le tupu, whaamanuia mai le tua I le na fionga, o tātou I le Taeao. Ieleli, e via wha Taua le whaiupule lua so alo lau whai tauina. Pe wha ona o fesili atu lea ia te ilatou. Pe wha pe whea sa uta na sao o e na tutoi o le tā whianga I le mai Jerusalema. Ia pe lao na iai ia le. Whasoa e po le Malū Taeao Faaleagaga so alo le Taeao o a mai Jerusalema anani. Amen. O le nofo le tamaloa I o le no wese. O le tamaititi uteia. Ia o na mātua foia. O le tupunga mai o le sa uta. A le nofo I o le lau ele o no wese. Ai o lo tuli mataila na vama ai ilona nuu. O lona ainga, o lona malo. I piwha pēnā fōi se la ngona lea wai ai le lei mai tau so alo. Tātou mata tātou fōi se o tātou atu no. E ui lama na tātou ai malele I nei atu no o tātou iai. Ai tātou te whāsiu se o mata ai se o tātou atu no. E foi la ina vevesi mai I al ngase o malo. Ele o muta le tātou tatalo e tu ina atu ai se o tātou malo o Samoa. O no lo iai o tātou ainga. O ha mai Jerusalema. Amen. O le ale o Jerusalema o le Yeru ia. O le winga o le upu Yeru o le ai. A le winga le upu Salema wai lua upu le e la langa mai le upu Salema. Le winga la le Salema o le file mu. Ma wai le o le winga atoa o le upu Jerusalema o le ai o le file mu. Amen. E ma fai foi ona e tilo a iate o le Jerusalema. Le loto ma le taua o lo tala noa li Jerusalema iate o e maali o ha mai lo Jerusalema. O lo tala noa foi tongo o lo loto I fale o lo ainga o ha mai lo Jerusalema.
Wa mai le whaafoefoeina o lo Jerusalema. E pi whapena foi le Malū Taeao so alo le nei Taeao te lole wa mangia tungo le la ai Faaleagaga. Amen. Ele mawhaiana le whaalongoina le fisiri va pea whanau I matua foi le whanau. Wa mai o dad. Wa mai o ma. Wa mai o tama. Pea whai o le grandfather po le grandmother. Wa mai o tina. Ia po nana foi. Pe o le tau e la whanau. Le la toa nana. Ai pe silia o mai o papa ia o papa o se la mona o se fesilie fa tuku la mona fa tuku fia foi amen pe fola na ta wa le sunga le li awa tal tonu fo o lo bangaia le no I mata malingi le nei taia yes amen if silingia foi o ha mai la lo loto le nei taia tali tonu e le talingo fie le tuia le oti. Ai o le mafuanga le na fio mai e Iesu Keriso ina ia wha o matia le toi fili lea o le tangata soifua o le oti. E ui lava la ina o mai le Malū. Ai le ngata la I le tunga mau o tātou tangata. O le watalia Iesu Keriso e whai mo nā li I mawhaola. E le ngata tātou le tunga mau. E iei le wha moe o le ola e wha mamau. Tātou te whailua I ai malo wali I malo whao. Lea ngore mau lea wha Roma so anu. O le tali tonu ngā le wha Roma, po tangata Roma, o le lacto destination, o oi le great le afo le tunga mau. Mafuanga le o le tala noa Paulo ya Roma. Le ai e le ngata I tunga mau lo wha moe mo le tātou wha moe. Ai o mafuanga le nsa wa Iesu Keriso. Te la o I aia a whaila o mangaia le loi mata malingi le lei Taeao. Ia be ia por kalame le Malū Taeao Faaleagaga. Ia lo whangia I le atua lan wha mawhana whananga. Ia ona o e pe le wa mamai le oti. Ia o le awala le pa mai ei Paulo. Tātou te o ese mai le tino nei. Ai tātou whailoa I mo le tātou li I mo le tātou whaala. E ui la mai la ina matui matinga. Amen. Ai tali tonu I lo wali I mo lo whaola o Iesu Keriso na whaiala ngā luenga mai a mo oe moa. Ona mauali o le mawhana whananga peon whamai e Iesu. A muia e whanonoa. A wai mawhana whanaina I lātou. Ia beisa usoani so ala tu sai malita au tu le nei Taeao. Ia ele e pe o le ta tusi lea. Ia o lea la pai matanto tusi fa solo. Ia o le tato Malū Taeao Faaleagaga. Ia fai foi la ele uma nei le ne via. Mua. Ia fa uma ile ba ia so pe tato o le se ola ma se malo. Ia le tu mai le li. Ato alo. Ia le. Malo ia na sunga ile. Te tai. Ya wai amata na tala ina le ta pasoi tau mata tam mo le la ta amata ya li ele tua na tu foi a sa no la le mata fa mani no le wingo le upule Jerusalema ya tele la vaila ilona fa ana mo na tala ina ta fa tele le upule Jerusalema ya na mana tu foi le mana tu wai pe la na mana ya ta sidi ina ile le tautu ya po hamai Jerusalema ya wa pe lava on tato moni lava la saunanga o tato maulava mai tau malele lava tato nu eso tato no foi matu nei sairina nga manuia e pe on tato anga I mai foi nei tato matua ya mana I tato ai ma ia le fo tato no foi nei foi atu no o le lalang ya ai tu tato atu no I samo tato ai ia lai foi lai na iso tato ai ngai samo mai pe lava yo le manatu ia pe foi le e manatu le wa tato wa ai ia tato ai o tato o samo monia samo ma yo tato fana na tato ia tato fana ia na ole nei ia mo fa fonga an foi samo le tino wa ole identity le tato olo tamali anga malu fashion man olo identity olo fashion manale olo watu no sa ola ma ufa na mai ai
e lo ala oi e lo a oi tanga sa mo i lo foi e mo ni lava la o le man tatu nei ya tu no man tatu sa i manu ia tatu ai ngam fa na ia o fina ngal foi lo le tu wa tatu le no poi pe le me e tas na foi le tu e mu tatu ia se me na o mi ai le tu le na ina mu tatu lo fina ngalo tatu te le man me le valo tatu mo le tu no me tatu no foi ai ambel tatu wa i samo e ave la uba ai la le se tu lo fa ma samo e ave la uba ai lo tunu e moni wale ai ni o matua le o to fa i malai nei malango mau nei tunu ele nei tunu o New Zealand na le fa pena na le umai le e o matu ai nga ia le o ta o to umai nei tunu pe wa bala au ia le tu fa pe fo eu tu ai mon la volo samo fo ma ta o to ai o nale ave eu tato manatu mo tato ma fau awa pe fo tato ia tu le manatu le tamale na e le fa lo ina e tamata le ma dama nei o saita ia Yerusalema le nga finta o le ta o to ai malango mau yo la tu pe o le au nga moni le e fa sili me sewa iso stamat Samoa male manatu le tamata mawalunga na vai iona lau fanua iona ele iona aima e wi on tatu manuia nei tunu ai le ma fana ese lau pe ala upotani e su e fa mala o le fa sofo no foi o me pe amini ai singa foi man ia e pe e passa se lu pule e tata la fa mala e mon lava ia le upo sa o le fa kuna e foi me e pe ia puta te lu puna ia tala fa mala baba ia Yerusalem lo tunu Samoa e fo ne fetalai Yerusalem vai mai lo Yerusalem mai lo Yerusalem a tato falongo la se tala poi de se good news la fia a tato falongo poi inga se ngasa malo e pe na sauno ya tato manatua io me lava tu i soi fuanga nei e pe fon tato i le file mu Israel e le file mu Yerusalem ia le me la na oile tua ina ia tupu mai i se mea o lo ia ita mata ia tau whaile tua e mwhauna na wha o atuai i whina ngalo le atua tatu te matua le manino i lon whina ngalo a iei le mele whina le atua e pei whaila le atua tusi le ta mata tatuai ma le amatango nei pokala Malū ta pei la atua ne tuna ura le i umi la utala noa ai tere nai vaenga taua te whiakala noi vaenga i ula Tātai mo le whasoa tātou mata fo ia tuli foi tātou ma tātou mata Yerusalema lai ai nei le taimene nei le o toa file mu le mo le moni lava o lo vesi na vai atu foi le weekend i pau le pomu i basi le ai ele peia pivola le tala tātou le au Kevsiano o lo tatalo mo Yerusalema le ai o Israel e pe e tuli matai lava Yerusalema i lau titalo ma le tātou titalo ia a le tātou te mama i atu e le o toa file mu foi le no o le atu amen e fole nga pai ia pe al tala tuspa ia walulu ina me uma amen e pe fola tātou mama i si o tātou Yerusalema i Samoa e le o le lei foi o lo o vivesi le fai ngā malo o tūlanga nā tātou te mata iai e whātamu ua le awhionga le atua ai o se tāpenanga fōi mō oe moa ina ia whae ea i lunga o tātou uru ma tātou mama ai i le atua e tāpena ai oe lau Yerusalema malma Yerusalema tāpena ai lo ainga tāpena ai lo ma ainga amen Nanga leo fesili le tamba lea alai o i nu ese. Ai fesili i le adisiona uso le tau mai. Amen. E pe e tolu ni vaenga le a tātou mata ia i le tātou mata upu. Ala tātou uomo mua i sina tala whaasoro pito e winga i le tamba le tustala. Amen. Umona tātou o i le tala whaasoro pito po le history o le tamba leo ne lia. Tonu e mawai se ta sia o ma tele fafanguai oe fafanguai foi ma ua langa i nai lo fina ngalo langa i nai o ma loto
E tā pena ai lau Yerusalema, ma le ma Yerusalema. Toi titi atu mai le tupo Yerusalema. Po le ai a o e tātou tā pena. A o wha pena. Poi o na tātou iai le Malū Taeao, Faaleagaga le nei Taeao. Amen. A whai fo e o whaale tonu le Malū Taeao, whaale tino. Ia o winga leo Yerusalema. Amen. Ta mama tina ua pau a fo i o whaasoa mai le atua le nei Taeao o le nei aso. Ia o mawai se whaasi. Malawa ia sina uli foi. Ia masina i pokoko. Ia e tali ai le Taeao. Amen. Ai sau se Taeao mua. Ia toe whaatungu hoi leo le lao ai. E pei ona iai le tātou Malū Taeao Faaleagaga. Ala la tātou o so alo le titia i tua. I se tala whaasolopito mai i tangata le nei o Nehemia. A uma leo le vaenga ono na lua. O le tātou o lea po le ase te lalanga ina o le tusi. E tatau ana tātou malama. Ia i le lalanga ina o le tusi, ma le whaatūlanga ina o le tusi. Ona ele i whaia fua le tusi. Ele ave fua pe tusi mai le tusi a te tātou. Ona iei lona tāua ma lona o ngā ia te oe mas. Amen. Leanga tupu le whaatotua i tātou. I le tau longo mai e le awhionga le atua. Ele o le tau longo mai o talala e bebesi ai Samoa. Nei ele langa iso whaatotua ma no si e tātou whaatotua. Ngā le whaatupuina o le tātou feita. Ele mati ngai fua tātou mawhauwhau mo tātou lote. Le ai o le fina ngalo ia toa file muleanga le winga le upu Yerusalema. O le ai o le file mu. Ia iai la le file mu. Pe tfone titala mai e por kalame al kolopo. I le nei Taeao i sunga ia fiua lesi. Ia e whaatupuina file mu. Amen. Amen. Ia mi ia ai le alawa. Ia toa file mula Yerusalema mo le tātou Yerusalema. Ala tātou wola. Ia, posina tala mai e winga le tusi tala. Ina ia mawai so tātou malama anga mo so tātou loa. Amen. Ia ana whawhai ngō fia leo le tātou o i le tātou Malū Taeao Faaleagaga. O Nehemia, ia peila o na whaitauina, o lona tamai sua whaia hakalia. E leo tele se tala mai e le fionga le atua. I le tangata le ne e sua whaia hakalia. Ai o le talitonunga, o le sai uta. O tangata ia sa o i le tāwhianga. E mau ese nisi whai mai o le tama leo i le mia na whanau o i Yerusalema. Ai le lolo le afo ia le talitonunga na whanau le tama le o i Persia. Amen. E tōpulanga whaantasi le tama le o Nehemia. Ma le tama o Sarah. Amen. Ma taulia fo ila o le tama le nei le la tātou tala noa ai. O le winga o le upu Nehemia. Ia o le whaama whanawhanaina i Ova. Ia po i Ova o le whaama whanawhana. Wā mai la lau Jerusalem ma le nei tā. Amen. A whai o la ngona le leo i Rama. Tangi i Rasela. Amen. A vea ia le winga o le upu Nehemia. O le atua o le whaama whanawhana. E whaama whanawhana atu i loto mawhatia. Amen. A whai fo whaale tonu se lao ai ale se Malū Taeao whaale tino le nei Taeao. Ia, mai ia le suafa o Yehova. Amen. Ia, o le winga o le upu Nehemia. Ia, e pa iatu ma whaama whanawhana i lo loto. E o le winga o le upu Yerusalema. O le ai o le filemu. Ia lawa mai whaatase ma le winga o le upu Nehemia. O le atua whaama whanawhana. Ia po le whaama whanawhananga i Yehova. Amen. O le talitonunga. To alo o Nehemia o yo se tasi o tai whaale Malū. Le taua o le kavana. Ia o ia foi. O lala
ngā wenga I stongo o le maotai susana, ia o le tautu waina. E ai foi la nisi tali tonunga, o le tautu waina, e pei o le ngā wenga lea ne whaia e tangata e nuka. Ia le foi le tautu waina. E whai las whawhainga tā ngā wenga ne mia soa. Ona o le tautu waina, ia o ia lea o le tangata na te tofo ina, ia le waina. E matau lea fo ia o ia moro ke tai oi. I le mota la fo ila leo lang o le mota o Susana. Matau lea la, o le tama leo ne mia. O lona tama ia foi hakalia. A lea la na au na ia areta sesa. Areta seta. Areta seta. O lona tama asuen. Lo ominga nga mabaya atu loa asuelu. Me ia tu iai areta seta. Lea lai au nai ia foia. Ne mia. Ale mafua anga foi lea na whae ina man. Malongo atu ia na manu tau kulenga au tau tua ina. Ole apele me o nai wha o nai asuelu. Nga ta lole I o. Na mafua io na wha sao ina mai. Ia asuelu. E fa pena la le foi ngā wenga anemia e whainga tāteli ona o ia e tofo mua I le waina a le tupu e le io o le ipu o le tupu o ia foi la na te abea le ipu o le tupu o le mau pa tangata asuria o le tautu waina soa ele tua tava ai isi taimi I tangata Roma. E iai le meo le ata o le lau papa. E fofola I lona lima lea tauanga vale. E fofola la le ata le o le lau papa. O le lau papa o vai luaina. Na fofola le lima o le tau o le apoie. O le tau tuaina. O le ata le matau o le ata I tau atu. O ia o le au na le tupu langa o le fofola. Mata mai ai le lau leo le lau papa. O lona I tu, o lona I lima tauanga vale. O ie uai le. O na fofola lea o le mea tau o le nepkin. Ia, po le solo umi. Po le pae. E foi si mafia e le mafia tele. E taatia la I lona lima lea tauanga vale. O na alu le o le tupu. Ele mawhai o na suia. Na luato lo lea le tautu waina. Tango lo lea I le nepkin lea po o le solo. Tō mai o na fofola le o lungo le tau au o le tupu. Lona tau au anga vale. Oi tau matau a le fea ngai lona anga vale ma lona tau ma tau au. Tau matau o le tupu. O na tuu lo le ila lo le. E fesos o le winga la o le nepkin ne po le solo le le tua le tau au le tu e solo ai ona foma po lona mutu I le tai me inu mai lana waina o le wha moenga o le responsibility la le tamo ne mia ina ia puia le tupu e tusa malona male waina awane I o na le tupu awa nei wha umatia le tupu o no le waina, awa nei mai le tupu. E mawanunga tele la le afo ia, le chopa. Ia pisa ufa poposo an. Ia le, on no way. Explaining le leile, malama vaenga ia le tua. Au manatu au la le tula vaenga ia. E se whainga tāra ngā renga, awa mata. E o le fo le tua tangata e faia mea e o le leila na savali o la na tu o ana anga active o ia tangata ia na action ia ma tuai ngā momoli ele wa e pei fo le e sasilo vai foi la e sila I tūlanga po le o ama whatupu pa sila tuai le taukuna le tatal no I le moina
ia no fatu sringa se example voi le pio o ava fatu pule te vai e pule e se vino le aur malo o tangata voi le se ese hoi anga matu anga yo inga e nga yo e to tangata o le matu le poinga le i pu avale tau mafale ale tai il malo ia po le au fo il malo Samoa ia po so sa tunua e masala Samoa ilana fala respect le Samoa i tulanga pio ne ia o le tu malanga wa sasiro ia na loro ina tulanga ye pei fo yo le atale tate vai atu a wa pe a tatu mana tu pe ole nga venga fa in tai pe ne sa no e mo na tofu a wa ole pe fo le to le ye fo i tau mafala to tato pe a fai e le fo na tale sua ia vai o te tau mafa se pe sing o ke ko fa se pe sing au ia e ko fo ia mata via po hai ale tu ale fo le fa so o ai ale tu wai foi e mua ai tanga tole ku pa a wa fo ila o se ba e tai ngole me pa vai sa ta tala fo e le ya lo ka kofo e ta te wa i lu fo le va pe wa tale fa lo au ku la wa ai mua ai pe tai o le to fo inga lo me ai pe o le atale e fa i lo atu ai e ta tau na to po tanga to le na te ngasi se inga makuka ina me ai ia a wa ava pe e le ta fo e le as ko fo gaita a ka o ki aka i kai o malmea la o se fer tu o se fer ka mama tinga la o ia sa ali ki ako o chama wa ta te le lo pe ese si me na o so fa po se como le supo pe ese si me o se como le supo ia na vatu le ma fatia i lo mata ma portina ia po le po sa o le mo le fa tali mai tu la mai al taua mare nga o le atu nga nga fa pe na fa ia tamale oka se na tu ia ilo na atoa na tu ia ilo na loa na tu ia ilo na atu tolo na fa alo o la na tu mana na male fa maoni na ia fa ia nga e pe o la tu langa le atatu ia e pe von tatu va e tu langa meia ya a fai fo i to fore o le ku ka wale ta mama tina Malū Taeao ya se to fo si puni o to fo i nei se e pe von tatu la male o ta si me tu pu no te va mo le o ko fo te pe singi te me ai mo la ai va bele le va tali no matua ya to fo a wa ta tawan to fo ia i lo o le ku ka le le mara to wa i lo ku ka ia tanta o ispun ku ka pe foi o ia le ku ka ia e ko fa ku le o se lau pasene lai o le to ina por fai lau se lau pasene lai ta ma po tali ngol sual fai lau wa le man pasetu lai ato to le to fo ia to ta fo na to ta pena te fe che fai fai ia pe fo lau so atu le la ta la tanta ku le sunga ta ma fuanga po ile na mania ile no tole ar chupu mai se e pai na wasawe asi moni la bona o le tutua au na yes amen o le tutua tau amen o la tu la o le la tu o le la tu sabali o le la tu wala bala wala bale o fa mania i kai lo o le tu le ta e fa pena o tanto no ya venga io le tanto o nai le tua palona malo a mea o e mane nia e fa mania ina le loto tabara venga po batua Faaleagaga amen e wone a mea tanto ma kiasi e fa penga o ba ai le taui ai le amen moni ai langa u foi ni a mea tanto mane mia e foi se me o ona fa a wai fa pe ai no lai ba no si fa ia pe po le si po le tu le pol pole tu e fa pe mai vo e le ia foi le fa pe ai no fa le tu le ia e le fa pe ai i hai na kur men o lai ai le fale tua le e fau tua i o to te fai ma to tu si to da to ni mai fale tua to e ave ia le ato o ne via lana au nanga o ia o le tau tu waina e ma tau lia fo o le tau tu waina na fai aina o le te milena o le wata o le upu tau tu waina o le fa talanga Josefa mitia la wali ile sai to o le fa Josefa na tonu la amen na mo ia
Ale malia ia le tautu e. Na sapilo ua whae ina ia. Le ngalo lua le le tausanga o ngalo le tautu waina ia sto ina o se falai o. Vale tu nunga. Wa ia. Ai anga le fa tala anga le fa ia le fa po ne goddess. O ia farao. Amen. Ele mang kuana le ula le ia yo se falai o. Na mafua o ngā mai na o se whae whaamatala le whaare poa wharau. O ngā wā, o I langa mafua I ngā urua I tā ua I tuspa ia o le unpole, o le tautu waina. Amen. Whapena po I lana ngā nuenga ne mia soa. Amen. Ngā matua whaamaliaina le loto o le tupo are tā seta. Ono lea, ono ngā wenga ane ni. Amen. One mia na ia taita ia le malanga lona tonu. Ina ua toi fo'i le tāwhianga. Ina ua ile amatanga o le tia na moe ono ono. E whaatonu na mai e ne pukanesa ia le whanaunga le ayuta ma Benjamina. Ele ia mai e le taimia tasi e Nebuchadnezzar mana pita. Tau, e whaatonu na mai, e whapena foi la ina ua whaafoi le tāwhianga. Ele o Nebuchadnezzar na whaafo ia. O are tā seta, le taimi la lea. O lea wana wa aia e mei taima Peresia, ia le lanulangi le vai tau lea. Wa manu malo I tau wa Babylonia, wa whaatoi laloina la Babylonia. Amen. O le malanga lalo na tonu, matauria o le malanga mua soal. Na tai ele tama le kōbana foi lea o selu papena. Ai mata I o I tusi o perfecta light. E pei o le perfecta hakai, Zakaria, Malaki. Perfecta light e tonu soal. O perfecta ia ta ua, o perfecta o le toi fo'i o le tāwhianga. Au na la le atua le I le toi fo'i o le tāwhianga. O le iei le tamo o selu papeli. O le iei le tamo o Esera. O le iei le tamo o Yosua. Ma le tama la le o Nehemia. E pei o fetu pupura ia. Na whaunga ina I le atua. I le toi whaafo'inga o le tāwhianga. O le whaafo'inga la, o le vaenga mua la le whaafo'inga. Ma taulia o perfecta ha kaisa ka via malaki. O perfecta la haiti ia e ta ua le tuspa ia. O perfecta o le toi fo'i o le tāwhianga. Na mua la ta ia le tamane o selu papel. Na watulole o sa papel. I le whau le toi fuata ina le manu. Amen. O le tamala leo o Esera, o ia leo le tusi upu. O le ngā luenga te lele a Esera sa whaile whanaua a Israel. O le ao o le tū ma le anga I whanua a le Israel po le iutaia a o to tonu o nu ese. E loa sa moa o le a whaile tātou ngā luenga. Amen. E ui ana whananau nei tātou whanau tonu atu nuu nei o ta ua o nuu ese, po nuu, ia, New Zealand, toi fue tātou whanau po tātou walo. Ia e mai se foi Australia, ma Amerika, ma nisi o atu nuu. Ele ngata, ele o mutala ngā luenga wha Esera. Amen. Ma tua ele o ngata, pa whetai le tau pitola au, ma tātou pitola au. E longo puia li ina pea tātou whanau. Amen. Ilea, I lau ngangana, I lau tū ma le anga I whanua o le whaalualo. Lau ngangana Samoa, ina ia awana I ngalo e tātou whanau. Le ngangana, ngangana Samoa, o le mea lofa a le atua mo I tātou o tangata Samoa. Hiki o kako sa salu whaperetania ma e o fo tolo mastanga e kalesia ngale nanu tato atu lunga whapea mai ia le atua. Sale, e matura ngana ia auto, wai tope o soifo I ngana whaperetania.
o la fo ia tangata fa o pa ai o la tolia na ngana na ba ai atu fo so amen ai fa dai matua ia grandparents for matua so ele ngata le ngana ya o ele tamititi ya o ele afine wai no fai o le atua wai lo fa ola o Yesu ele ngata ai mai tau so alo ele mai tau le nei wa yai tato i tato fa na wia na soifuane ia tunu nei tato ke ia wa tuli matai mata ia Yerusalema o ai o Samoa wa fia ho ia ma fai ai o la to sua fa matai ele asia danga lo puta la nganu nga mal tato nganu o le longo puia li peo na ia tato pana pe tati fa Samoa tu ai nanu mai amen ai le o muta ele o mata amen e anu al fa te mai i le me foi le fai le upu pe ali uilu mo tanga fai upu tulo e tupo i fale tamai titi pe ale fa mai le tus pai o le tamai tusa mo na o titi mo le fa mo e o ina o le mele to e lo puro i le tunu le saina tole o le fetau ia i ungali saina tamai tina i tipo le lima o no tausa voi le saua fa saina e foi la taimi o foi moli nei so ia mai se foi Australia le mesa ia e tate tu leta te ala tu e foi le nganu ai oso mai se tamai piti saina tan oso mai afsili mai ya te ave moleal wa tolesto sa foi le nganu tanga kuar tamatiti tau tala fa saina lo ilo na matua lai opo lo na prepa polo na friend nana lai o alenga nana mai atai ta telo to le o butale le ngana le awa wino le ngana e fa pena o mala ngwenga e Sarah la na ia ta ia le malanga lona lua le avenga o le tawhianga e toi fa fo i le tawhianga i Jerusalem o le tamala le o ne o ia na ia le malanga lona tolu i le toi fo i o Jerusalem o tangata i Judea o i la na whanau mai ei upu Judea Jews o le toi fa fo ina o Jews o tangata Judea i o i le lau ele ele amen o le tama o le tusi le ane mia e atoa ia fa atoa ia le terfetanga fo ile na ande i o ia Danielu o ia palpeni o i Babilonia ile o mai o le polo inga ia te oe Daniel se i awana maliu Danielu o i Babilonia se yo o le taimi o ile toi fo ile tawhianga o inae atoa ia ile fitu mai o sa mai le taimi nai o le tawhianga o toi fo ile tawhianga se yo o ile maliu o Yesu e ono sfuru ma le lua mai o sa o na faa popo le o le fitu ma le ono sfuru lua ma wai le o le ono sfuru ma le iba o na taofi lo le o le taimi a le atua mai le taimi na maliu ai Yesu Keriso ai mataulia o le perfetanga na ave ia Daniel e fitu se fulu vai o sa e ese le fitu se fulu tausanga o le tawhianga leo toi foi ese le fitu se fulu vai o sa e mataulia la e fitu tausanga i le vai o sa das o le ala e fai mai le tala tuspa ia pato mata lesi vai o sa e tasi le e totoe mai le ono sfulu iwa e ato ai le fitse fulu vai o sa pe tato wo i le teimi o seitianga le pala au mai ai le whaalinga e wha o mai ai lunga ne ai katala mai le mata upo e ono o inala a mata ai le vai o sa e tasi o tani e lule totoe mai o vea wha tau nuina i le tamba le o ne mia
So mai ane mia la e o mai le taimio Yesu Keriso le ua umale maliu Yesu. Matai lo le inga le taimia le atua uono skuru ma le iwa vai asa. Le la tatou titonu o le pale a mai le maliu Yesu se i o mai le taimi le nei. E ta ua le taimi le nei o le taimi o le ekalesia. O le mea sai le fina ngalo o le atua. E leo se mea sa sai fina ngalo loto perfecta o le mea sai le fina ngalo le atua o na iai lona taua se i vala a wina le tangata o nuese e urufale i le manuia o le tupu o Yerusalema le a ai o le fide. Amen. Pea pela o nei o ia o le tautu waina. Ai mata fo ila i le tala mai. Na yele upa peritania le o le restoration, o le toe whapoisia, o le toe foa, o le toe ati nae. Amen. O le mea na, o le mea o le petia. A whaina pe o le upo o le atua na po ile. Soal, o ia, soal tau o ke viso. Paangalo le mea o tua na. Aya, ai toi a mata le malanga awal nei tausa. E whatea, paangalo, toi a mata le. Tila o na iei le tusi le a Nehemia. O le toi a tina e ina o Jerusalem. O le toe foa ina o le Jerusalem. O le toe whaafoisia o Jerusalema. I le mea sa iai mua. O a mai lau Jerusalem. Amen. O a mai lau aina. Amen. Ka lofa i news mai sa mua i se inaita mai tai. Whanau teine. Wale iloa. Tau sue. Ia ta ilo iai. O la ala. Amen. A le pui na lea. Pa pe i o a mai o le tama. I le whaafoefoeina o le Jerusalema. O a mai o e tina i le whaafoefoeina o lau mea tō tira o lea o lau Jerusalema. Leanga whaamasino ina i tā ua. Aisea, leanga o le tofi o whanau. Na foa ina mai e le atua i ate oe ma. Tātou te tausia, tātou te whaapele ina. Lau Jerusalema lea o le ai o le file mu. Amen. A whai o e whaponga mai o a bea lau Jerusalema wa le mapu i ai le whanau. Wa le toa i ai le whanau po le tina o le ainga wa le ai se file mu o lona winga la. E le o i ai le tupu o Jerusalema i to tonu o le ainga. E ese la le tangata le whai matupu o Jerusalema. I to tonu o tātou ai. O le whaamanatu o le toi whangu lea, o le tātou te iai le vai tau, ua whainga tā meo. Amen. Ve ia le Malū Taeao Faaleagaga e toi, tō manatu ai, ma toi whawhangu ai o tātou manatu mo tātou loto. Toi whafoisia, le manu o iai le taimi, o le mafua anga foi lea so alo. Na fio ma iai Yesu Keriso. E mawai o paperitania foi lea o le redeem. E ta ua o Yesu Keriso o ia o le tātou redeema, o ia o le tātou whaola. Nanga ia, nana pa ua o a tamu ma eba, umama tātou wamanoa. Wa ngasala tangata umalava, pa ua leo o aile vi inga ni le atua. A ua ta uami o tonu wina la i tātou. Amen. Ile maliu matong yola na tape na ina Yesu Keriso. Ina ia, abe ai oe matangata e ta uami o tonu wina. Ritema o le tongi yola ina. Lupula ritem. Ia, e maua mai leupa, lesi upa lele o le ribai. Ua toi whata wina i ta ua. E walai le toto ma le soifua o Yesu Keriso leanga o lona toto e mama ngalo e ta.
reason po le price po le tau. O le soifua o Iesu Keriso. Ea, ina ia, toe whaatauina I tā ua. Mawaile upore toe, tōni ola ina o I tā ua. Aisea, langa nanga sala ma whaale tonu I tā. Ia peisa o whapopo so alo. Ia le tu, taringa I wharonga whai, moni la vai. I se le fōu le whionga le tua. Ino fōi le whionga le tua ia I ona vai ngai. Tau whamatala tala ina mai ai. Le vai tau ma le tengi neu tatu iai vale. Amen. Manatu fōi tūlanga o soi fuanga ma le tatu anga I mai aso o tatu tupu anga mai. Ia, o le tatu wa ia I le matua mare pelepe a Yerusalem ma sa tatu iai mamua. Mai pei fonta wa ia tu le toe atina e ina ma le winga o tangata na ia ni ana te toe wi piotina. O tangata sana ia toe wi piotina le tūlanga o Yerusalem ma olo ma pa Yerusalem wharangaina. Tatu wa vai fōi o tatu taimi tatu iai mai o tatu tua ama o tatu matua ni nanga o ta inga sa iai. Sa maso sofo tatu ulanga sa whapena ronga papai. Tūrai mai fōi nisi o auna natu ta papai tatu ulanga. Whakungtung fō tatu matua ni tatu ulanga. Ina ia tatu maua lava le tofi malie. Mai ia teita ina I tatu awa iai le mea. E pe fōi ngalwenga e sewa. Len fai. E le fai mufia ngalwenga e sewa I le taua o ina le ngana. Matu maleanga me whaalalo saunga. Le stepa filisi mea. Nei le me whaatari mai. Mo I tātou. Pena fōi wa pasi mai la. Pasi mai fōi la I o tātou generation. O tātou whaalongo fōi la. Tātou iai o na pōmo na teimi nei o tātou iai. E toi atina e puna e tā uopui. Toi atina e ai tātou. Toi mati ai o tātou olanga. Toi whaafowina me whaatoa tātou Yerusalema. Aua o lo tātou wa ia tu whaatoa ino le fitful le. Sa moe puna e whaafonga I le upuli nei Taeao ma tau whaama me nā tufo le sunga teitai nei. I ia le atua mtuama nino le fionga le atua. Mai le to iai fo I se toi tu pesili le upu le atua I teimi. E o mai ele wala aua le atua le soifua ma le ona. Ma lama ma no fo ilo le finingalo le atua. I ai finingalo tangata uma. O e fia whaalonga I le upu le atua. O e tato I teimi e toi ati na e tato Yerusalema. Iai au auna, iai tangata o le atua. O lo na tu tau whai e toi ati ia e o tato Yerusalema. Wa maso sofa ma. Pele tato te bai toi. I pua ngā o leo o lava I ati tato. Alo iai le teimi mleaso. O lo anga I mai le teimi. E le a toa le fita fu lea. E peon sa unatu taitai. Le ta ofi le wati. Ta ofi le teimi o le tua. La teimi e whaato le fita fu. Teimi te ba ai. Me le upu le folfolo I natu. Yaso uma mare. Aso uma. Tai talinga I lau whaafonga. Ai ma nei a lau whaafonga pe iai. Ina ia. Ati ia e ai le soifua. Ati ia e ai lo uola lo ma uola. Ta pena me sauni atu. E te o olo iai, ma ngai mai, le mele tatu te whaatari e tui. A toa ro mai nga, ta ro mai teimo e tui aki tatu Yerusalem maroa, whaatari mai mai tatu. Ni Yerusalem mai ato atoa, pei fōn whaamal matua te tai, sunga leo una nei pot whaiama. O le na sau whaato atoa ina tatu Yerusalem. Oina te whaato atoa ina la Yerusalem, tape a mato tapa se tulau Samoa, lau whaafonga. Oina te whaato atoa ina la Yerusalem ma, pe a whai o le lei ma le mana I e vai. A tātou mata I olo ma pā Yerusalema. O se mena whai ma whao, ma manu manunga. Sa tui matai I ai le vai a Israel. So se tangata sa tui matai ai le vai. I olo ma pā I. Ona lea. Olo o iai le malu ma le mana o le atua. Olo o iai lona suafa. Le Yerusalema na e whaato to ina te lea. Fio mai e Yesu mo I tātou. Na fio mai lava Yesu. Na te whaato ina la Yerusalema. La Yerusalema. E le asisi na te whaato file muina. Tasi al tangata. Tasi swafa. Na te whaato ina i tātou Yerusalema. Tātou saufa ngātu ai le Yerusalema fau. Lo whaatari mai. Mo I tātou. Le langi ma leo nai whaapara. Lau sasoni leo la. Malū mo le whaasoa. Amen. Mi ia leli. O le ngā wenga patinoa e Sarah. Ina watoe whaafo I le tainga lona lua le tāwhianga. O le toe hatina e ina o mea tau tāpua inga I stono o Ia leri.
Yerusalema ia po Israel. Nanga foi ese tangata ia sa yo pitse fulu tau sanga tau no esel nu. Wale o toi foi se me tau tapo inga ma se tali tonunga aina man nei ia nganwe ngai le ngata nana nganwe nga sa fai tangata ia sai ta fianga le o toi fa foi. Au tangata sai oile no fuanga. Amen. Toi fa foi sia le tau tapo inga. Toi ati na ele toi tapo inga toi fa foi le yuteia polisa ra elu ilo lato watua. Amen. Mataulia le sai no ese na matua ilo me uma le toi tapo ai. San tapo ia tua onu ese ia po papolonia. Langa tele tua papolonia. Turai mai foi me time persia. Amen. Hallelujah. Alengan wenga la tama leo ne nia. Ole meta ole safety. Ole pui-puinga. Ole ai mafu angale na visidi. Wa mai Yerusalema. Wa mai ia saita. Bena tutoi le tafianga. Pela la tanto ate le ata talif sin ai mana ia le tofia ai ia sili aso. Amen. La tanto wole vai ngalo na lua. Tato mata ile lalanga ina o le tusi ato ue taua ya o wa taua tu spia ya mon taua foi wa foi ya wa no fu fale ya tatu ya ma le pionga le tu ya nga foi le Malū Taeao Faaleagaga ia e toe pa popo ai amen o le tusi le nei ale mia e ia se fulu vaenga o lo langa ina ile tusi. Amen. O le vaenga mo e ta ua mo meo ta o titles po mo meo tala o le tusi. Ora, o le vaenga la mo le tala o le tusi. E ta ua o le wha fananga. No vinga o le tusi o le wha fananga. E mana o mia e oe mana o mia e au. Mana o mia e maua, mana o mia uma e tatou. Le ngata le wha mawhanawhana le tino, ai sili le wha mawhanawhananga i le tū whalenga. Tango le ngā kuenga le ale whili le sa, we wha bebesi a tatou. Papopole i tatou, wa taunga tāla so i fuanga. Papopole i nai le o tatou loto mo tatou mawhau. Langa o le sau ina ia aua nei, maua. Se file mu ilo Yerusalema ma ue Yerusalem. Ai whatupu ina lea, le bebesi, le atu wale. Ai e manatua le tātou tusi le la tātou tala noa o le atua whamawhanawha. Nona lua, o le tusi o le toe whafoisia, o le toe ati nai. Amen. E pei ona iai le tusi le nei anemi. A fai le wha le tonu le whai unga o le nā tausanga. Amen. E amataia le nei tausanga. E ioe ai lo loto mo tātou manatu. Toi ati na e le Yerusalema pe a fai upa le tonu. Toi ati na e a tātou Yerusalema le ngate tu tonu o tātou ainga. A o lo soifua mo tātou mātou wola. Langa ua lata le taimi o le toe fio mai o le eri. Amen. Lea wha mai ei Paulo. O le taimi o le toe whafoisia toe atina eina manatu o tau loto. Amen. Langa ua vea le loto se wha loto. Ole male mo mai ei na nofo mau lea fionga le tu. Monila. Amen. Mafuanga po ile na tangi ei tamo tabita ina ua wha le tonu Jehova. Ia e whaia se loto mamai tonu iate. Ia e whaia se loto fou. Amen. Ina ia, whatupu ina ilo fia i le whaolotanga. Alleluia. O le mahenga no na tolu o le urutala o le tusi. E ta ua o le tusi o le toe fuata ina. Alleluia. Toe whafoisia le tawhianga. Nona lua o le toe atina eina o pā o Yerusalem. Paule o le tusi o lo tā ua mai e le whenga inga tuai ia pā Yerusalema.
e sfulu ma le lua. E fato ato e ta ua mai pai ai o le tusi ai fo ia. Faalinga ile a ai ai le la sa bani bani ai amen se fulu fa ia fai to a ba ta pena po ila I tusi la le mia pato ata to mau ai ia fai to a skulu male lua pa Jerusalem a ore tai mile ne Jerusalem tu vai la ia a wala ia le pa ia pa na le balu pa lai to toe mai le taimile nei o lai matala. Mai le skulu ma le lua. A se o se tatou fa solo atu pai o le tusi lona lua, po tusi lona tolu. Le ta ua mai ia i ngo fai toa. Amen. Ma nei a fol tatou mata ia. Amen. Mo le toi atina ina, mo le toi fa po isia. Amen. A faina faale tonu le kuka o le tausanga taualo. A mata le nei Taeao, mata le nei tausanga le toi fa poisia, toi restore. Laua, lau tapua inga I loa tua, roa lofa I le atua. Matauria na mata mai le tusia faalinga o le o ngā tonu Iesu. Ya Efeso. Ai o mai le tusia ala tikaia. Kau su e mai. Sau e a Iesu, sau koe restore le alofa lea nga lost. Inga ia, tātou a aile la awa le ola. Lenga le inoa I oil, le tusi mua mua. Afua anga le na whakitau a Iesu soa. Matauria la peo no tāua. Lenga le vaia le tusi. Jesus is our Redeemer. O I o le tātou tongi ola. O le vaenga rona lua. O le tala mai ma le langa ina o le tusi. O le mau ma le talitonunga. I le sfulu ma le lua tausanga talu na tapuni le tusi e sera. Pato a tusi le tusi e Nehemia. Sfulu lua tausanga talu na mawai le tusi e sera. E pato a tusi le tusi e Nehemia. O le ba I tau o le ba o le tila mo e fa o ngai le fase la uma lo matau ia la o le tusi a Nehemia o le tusi muli le na tusia I le mea tau o le history o le tala fasolo pito o le nu o le su a le tusi a mala o le tusi le muli a le perfecta matau ia ha kaisa ka ria malaki e leinga kukusa male awali ile ai mata le tusi a malaki e umar tu singa malaki ile tila mo e fato o ai umar tu sia ai skia Nehemia ile tila mo e fase la ta poli loa ta ulole le fase la le o sanga o pongi sai o le ba o le tu sia malaki ma le tu sia mata io e la fa mai e tal tonu mala skola o le tusi muli lea, le mea tau tala pasol pito. A o malaki o mea tau perfetanga. Nei te ua avese. Amen. O mo mea ni o tusi so alo i ai mo mea tau o tusi o ki verses o le o tusi. O le ki verses la le tusi le mea Nehemia. E te maua e le lifa ia mafau o le tustala. Nehemia e whawhai upo e ono. Ma le whai upo e iwa. Te I whai tauina ala le whai upo e wha. O I mata upo e whawhai upo e ono ma le whai upo e iwa. Wa mātou wā tia le pā. Ua wheso tai fo I le pā umai o ilona vaenga le mu. A wā sa loto lava le nuku I le ngā wenga. Wa mai le whai upo e iwa. Ua mātou te talo atu I lo mātou atua. Ma mātou tō fia nisi e leo I a te ilatou. I le ao a toa ma le pō ona o I latou. E li lifa le tusi le a Nehemia. I le pausia ina o pā. Ia mawhai toa.
o Yerusalema ona ua o whaumatia mo whaatapuneina ina ua eselenu mai le fit se fulu tausanga o le tawhenga. Ia peisa whapopo so alo. Amen. A tātou te li o atu i whaewina ona o le tātou teimi. Ese hoi la ngona mamanatu o le neitau feta te amata atu tūlanga me ta o mo tangata e alofa moni ai lo natua. Lofa moni ai lo natua. Pei fo o lau tala i lurua i tala na ufai atu fo ile le a tātou toi manatu al tātou atunu. O le umi tātou i nei tātou mabuia nei atunu. Tātou sapi ai tātou o ai. Tātou i whaiseu sao i mao mali e pei opu. Me tili. Ai le ma whailava o na tātou whamarina al tātou atunu. Whaftai fo i la mona ma manatu nei tangata o ne mia. O se tangata i na ua whalongo i tala e pei nei ili tā matau. E ua whaalongo i tala. O la ngona foi a te tātou nei o tātou tua mo tātou matua. So se mea onga mani mea matautia e te tupu mai le atunu o tātou olai. E nofo matangi. E tangi, e te talo. E pei foi la o foi volta mala i o ne mea tātou vai atu i le amatanga. Ina ua whaalongo i tala o whaaleanga ina. O mai le news le whaalongo ai. Oka se news ina whaanoa noa. O la se mea whai. Ia e pe voles tangata e whate ia loi me whapea. Ia oso loi mua. O ia la wa ai la iai. La mata la iai. Ai o le tangata nei. Whai wa o se a onga. Wa pe se fivalele. O le a fo se a onga ma se tala ne. Mai le tu se ne mia. Wa o ina i tātou. O ina i tātou i tu si le. Le pe una e sao noa. Te le i o se a onga. Te leo se lui tau. E ati na e pe o tātou wola ma tātou wa i atu. I lo tātou toe tamoa e toe ati iae le whina ngalo le atua. Ma tātou pesiri, o wā mai e alo urotone. O le a e asa umea te toe tamo e toe whai. Se mea fōu te tamo toe whafou i le pā, ma mea ua maso sofa mane. A pēnā puna i o tātou langona. Tātou whalongo atu le tātou atunu, na mapatia leo loto o tātou matua. Na o le talo a, o le kiili na o lo whai e te nyuma. O lo te talo mo tātou atunu. Aisa, lana e le mawhai whangalina o le atunu, sa tātou whananau na tātou wola mai aise i tu lau Samoa. E pei fō na iei limi tā upu mata mo pie. Whai baleo le au na le atua e te me Faaleagaga ina me whaamaso sopa i nei nisi baenga o tūlanga le soifunga Faaleagaga o sisi tangata. Ma le lafu mamoia le atua o tausina. Ma le ekalisia teimi e Faaleagaga ina ai. Yerusalema le ai. O le teimi nga, o le whinangalo nga, ma le ngāwenga nā ale au nā le tua. Pei o na iri ato ne mia. O le toi whaaleleina, ma toi ati ngā e ina ia wha ato atoa ina. Ina ia ato atoa le whinangalo le tua. Sao nia le Yerusalema lea. Ina ia tātu wawa iatu le Yerusalema o lo angai mai. Ia e pei o na ia iri tātu moni o le la. E la utoa sa so atu leo. Pi ele li whaafitai mo le whaasoa. Amen. Te tonu ya wale ono le tātou teimi. Amen. E to Iese Taeao mua. Io na wha solo ale o le tātou tusi le nei ane mia. Isa io ina wha wina le tusi. Sa tau na tātou amata mai a esera. Ale la tātou mo ya ne oso le ya esera. Pai o ya tene o esera. Amen. Ai whai watu se tala le li Taeao. Ile uku e li lifa ia ile tusi le ane mia o le whaititoa. Amen. Ona e tele ia i tala ane mia ile whawina o pā ma whaititoa ane i spulu ma le lua o le pā. Ai tātou tele ola i whamitala tala ina o whaititoa se tātou o atu ile mata uku e toru le tā ua mai ei whaititoa. Ona tātou tala lea o winga o whaititoa. Amen. Ai ole winga o le upu whai toa le li lifa i ai mawhauwhaunga o le tūstala. I le mea tau o le key word, esel key verses, esel key words. Ia, po le upu e tasi e li lifa mautu i ai mawhauwhaunga o le tūstala. A mai la o le upu le a whai toa. Amen. O le maumale i talitonunga whaale au skola tūspa ia. E lima whaitutoa le tangata. Amen. Ia, po 5 cents o le tangata. O whaitutoa ni e lima.
e tātou te ulu whale ai I le lalolangi e ta ua o le cosmos I le tuspa ia po le lalolangi o tu ina nauma. Amen. E whapena foi o whai to toa foi e lima e ulu whale mai ai le tu ina nau le o langa le o le tu ina nau I to tonu ia te I tātou. Io le 5 cents masangi wa I loa o lau whalongo o talinga tātou te whalongo ai. O mata tātou te mata ai. O le isu tātou te songi ai se I tulo. O le ngutu tātou te tofo ai. E peila o le tamale o lana tofo ia. E pui ai ia le tutu. Ia aua ne I o ia se mai pe o ina wha umatia le tutu. Amen. Ma le lima e tango. Ai mata fo ila I le tala fo ila Yesu I le wi fata oto I le wi. Angale make sense angale meet. Angale fa feilo I le find sense le o le tamaiti. Ele fa pe mai le tamaiti. Wa o wa tamai. Ona leva mai le tala luka. Ona tamai ai le ai se. O makua fa feilo ia le lima le. O fai to ai o le tangata. Amen. A fai na fai pa le tonu fai to ia o lau Yerusalema. E mana o mia la le toe ati na e le lei o fai to. Amen. O le tapa ai, o le ta whalongo, o le ta song, o le ta tofo, o le ta tango. E toe ati na e ai lau Yerusalema, toe whapoisia tan Yerusalema, ona ua lata, le toi a fio mai o lau Yesu ma le tanto Yesu. Sa moa o le Malū Taeao le Faaleagaga. Amen. Au na tuai ia le 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚑 channel mai Wellington. Ia aua foi le amataina o le tanto nei ba yaso. Amen. Ia o le toi o le asomafua pe a tanto au Yesu ola ma se malosi. Ia ona whaawawa o Wellington ia o le asomafua. Ia sei bana nga o to mai le pule ia Eliana le pule ia ona o foi le o se si taimi le vaiato ia ai mai o nei mai Wellington e sunga le ia o Joshua ia ma te fa fetai atuai o sunga I fa fengainga fatua o uso foi matua fa fine le aingo ke riso ia o lo mafuta mai ma komeni mai lungo le tanto por kalame ia pasoa pe tufa le tanto por kalame ina ia fa pena ona manu maloina sianganga fa olaina sianganga fa maro sia le fa tua o ia malona malo lata mai. Amen. Toi molia tuaile nganga fa teli tanto sponsors ia ona o le tau pito la au ma tau ngā wenga mi ia le lia lofangia le tua ia whātutu mua mea o whangauina ono nei au onanga mai se foi whamanianga le tua ia tau pisinisi ia asili ai lava le whamalolonga le tua le tau soifua ia awa a le tau te mamailo le whatau muina lor fina ngā lo le ali. Stalo ia tātou maua fantasi lana whamalolonga. Lo whangia foi le tātou CEO sunga I whante ngainga ia mai kureta mal whalitua ia Sarah mai sele no fualo. Ia iei whamalolonga le atua mana whamonianga le tino ai sili manuia whaleanganga. Ia ai mai se foi au auna le atua o lo tātou no ti mea fantasi lungo le nei au onanga le 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚑 TV channel ia le anga le lei o le li ia e mai se foi le whaamalolonga a iei se sala a iei se opu wa le tau tamali ia e matua atu ina Samoa a le au onanga ia tātou maua le hola e whaavavau na mafu aina a fio mai Yesu e maliu lungo le santaulo matanu mia matoe tu mai aua nei whano se ta se whātua ia te ia ai tātou maua le ola e whaamavau. Whāteitele ngā ngapa ia e lau so soni mai whailo lo whina ngalo e ala ilungo au unanga le atua e upenga ta whailangi ia ngā ngapa ia e ngā lue ane ngā lue ifo ai whina ngalo maloto o lau whanau
Aviala upu le upu e toi whangu, toi ti mata i le mātou penga, wa lata lo toi te. Mai whamangalo i mā ua tama, ai whamnuia i lo atunu o ma le au whafonga. Po i ati oe le vi ingona o Yesu. Amene, amene. Ya, mai ua nei, mai Wellingtoni. Ya, mā te whapia to whāse hua, manuia, ne yaso, ma nei ba yaso whaafitai. Ai. Tulai mai, e tali o le wala au. Ole e tali, ole tanga tau, ala tau na sau. Ole e tali, ole tanga tau, ala tau na sau. Nuna papa na tua ua uina. Ole tanga lele, e se leilo, e se le tali aina. Malū 𝗗𝗚𝗦𝗖𝗟𝗔𝗜𝗚 Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚒𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com.
Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚙𝚢, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚙𝚢 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚙𝚢, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚙𝚢, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚙𝚢 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚙𝚢 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.